Saya melihat antara akhir tahun 2025 dan awal tahun 2026 di Sio Kuda Api ini akan alam sedang, khususnya alam Nusantara, dari barat hingga timur, dari Sabang sampai Merauke, diawali dengan meletusnya Gunung Semeru, loncengnya Pulau Jawa, 3000 mdpl ketinggiannya, sekarang sedang bergemuruh. Setiap detik lonceng Gunung Semeru berbunyi. Artinya itu tanda bahwa seluruh kita anak bumi Nusantara dimanapun berada yang berdekatan dengan pegunungan atau gunung api diharap waspada. Bila ada letusan-letusan kecil, segeralah menjauh dari sekitaran daerah gunung tersebut, dikarenakan bisa fatal.